C'est la première fois que j'attrape autant de poissons en une journée de pêche sous-marine et je commence par cette énorme murène de 2 mètres et malheureusement elle va s'échapper, je suis dégoûté, moins 600 €. Mais juste après, posé sur le sable, j'aperçois une énorme répastonnag qui est en train de dormir, je vais prendre ma pince tout doucement et ça va la faire fuir, je suis dégoûté mais j'ai pas le droit de la laisser partir, un poisson comme ça vaut très cher, dans un restaurant ça vaut 600 €, il faut vraiment que je l'attrape et avec ma pince je vais la saisir et voilà, plus 600 €, je suis très content, la journée peut enfin commencer. Je continue à nager, je suis à 35 mètres de profondeur et là j'aperçois un crabe et une énorme murène. J'aurais préféré attraper la murène mais le crabe se met devant, du coup je vais le prendre avec ma pince, plus 200 €, je suis très content, beau crabe des sables, il doit faire environ 1 kg. Ensuite je vois ce gros concombre de mer posé sur le rocher, ça vaut très cher et c'est très facile à attraper, je suis très content d'en avoir un. J'enlève un peu le sable qu'il y a sur lui, je vais le presser un peu pour enlever l'eau et voilà, un petit concombre de mer, plus 500 € dans la poche. Et pour finir cette journée, je vois ce gros bigorneau, j'espère qu'il y a une bête à l'intérieur et je le vois bouger. Je crois qu'il y en a une, c'est très rare, je vois ses antennes. Et voilà, enfin un coquillage, plus 400 €, c'est très rare et très très bon à manger.